Ras, Ras, don't wear the bandana cloth, yuh hear? Seh no, mi a pass pon TV deh, seh Rasta, yuh put it inna bandana. Put it pon yuh head and Europe dat, yuh hear? You tell me what to do. Ask him where Berry come from. Do yuh have yuh Ethiopian colour weh yuh wear pon yuh head? And if yuh nuh wear dat, yuh wear the black, green and gold. Black for the people, green for the land, gold for every son in Africa. Don't put on the bandana. And dat did come down inna the stadium, yuh know, 1962. Yuh see the Union Jack a come down. Three stripe. That's three stripes. Black, blue, red and white. Yuh never see it? Yuh never see it? Yuh never see it, Papa? Him did too young. 1962. Him never born yet. No, dem every independent, dem used to show it inna the stage. Dem used to show it. And yuh see when the Bata Massa flag a come down, the blue, red and white, it have three stripes like how mi finger seh. Yeah, the people, yuh nuh think seh a bolt a run. And it a come down so. Because a it the Bata Massa did have, when him deh pon the horse a run down the forefather fi kill dem. And the flag deh deh pon him heart. Yuh understand? It's a British flag, yuh understand? And the slave masters were British, yuh understand mi? And the flag have three stripes, it name the Union Jack. And anytime dem a run wi down and kill wi, a it. Same like how yuh see Trump have it a the way deh so dem, yuh understand mi? So yuh see the bandana cloth is a symbol. Is a symbol of that other flag deh. That's why dem hold it close. Yuh see when Miss Jamaica, yuh a Miss Jamaica and wi independent, and yuh go pon the world stage and have on black bandana cloth, a three stripe it have, blue, red and white. No, because yuh see it go so applaud, a three stripe it have. Blue, red is a symbol of the Union Jack. Yuh understand mi? Don't put it on yuh head. That's why yuh see dem tek time, because yuh nuh see dem tek time and come back. Dem a tek time come back come rule, yuh know. A true unu nah see, dem a sneaky. One time dem start out with the white. Then dem put red with it. Then watch how yuh see the blue. Just open the Observer, yuh see the blue a stepping back. Dem, yuh know, dem a bring in the blue, the blue. Because dem always sit back. Yuh understand mi? So memba mi tell yuh now. Mi seh when mi a pass up deh so and see the Rasta have it on head, mi head, mi heart bun mi seh, because the time. Listen, wi nuh get no independent, yuh know. It's a shock. Yuh see King's House? King's House is Buckingham Palace. The Governor General a Queen Elizabeth. And the bandana cloth, yuh see hitch up every independent, yuh see hitch up beside the, go up a Parker, yuh will see. Yuh see more bandana than yuh see black, green and gold. And last year the theme, bandana be bold with the black, green and gold. Because dem a come at the theme last year, yuh know. Bandana be bold with the black, green and gold. 'Cause bandana is blue, red and white. Listen to mi, man. Mi nuh know, it hurt mi, yuh see. Wi nah open wi eye and see wah a gwaan. Mi bredda, true, yuh know, mi heart grieve, yuh know, because wi a sleep. And wi tek time a coming back fi ting deh. Fi enslave wi, and wi nuh realize. Real talk, mommy. Real talk. Dem a come in, man, I tell yuh. As mi seh, wi nuh really get no independence, yuh know. But when wi see the flag, it remind mi. Yuh understand? A mi motherland. Mi a Christian, yuh know. But mek mi tell yuh, from mi born so, and mi mother carry mi a show pure white people, mi a seh, "Dem weh my people deh." From mi about 3, yuh know, mi a come with it, yuh know. Yuh understand? And although mi a Christian, mi nuh forget my motherland. Yuh understand mi? Yuh understand? Because mi know one day God a go carry mi right through. Yuh understand? Mi hear Mutu seh, yuh nuh believe inna God. But mek mi tell yuh something. The creative power of good is God. A nuh wi create heaven and earth. Yuh understand mi? A powerful being. Yuh understand mi? So wi haffi respect that. Yuh understand mi? Yeah, man, we haffi respect dat. We come yah come see it. If yuh never see da building, nobody build da building yah. If yuh never see nobody and yuh come and it well fix up and everything, yuh know it's a man. Yuh know it's man mek it, although yuh never see him. 'Cause cow cyaan do it. Yuh understand mi? We come yah and see heaven and earth. Yuh understand mi? And we waan deny di fact dat it is created by a super being, eh? Mi believe dat. Yuh understand mi? Yeah, man. Yes, man. Easy, man. Mek mi tell yuh something. There is, Mummy, hear mi now, there is a power on yuh because it speak to mi. It speak to mi and mi speak to him. Yuh understand mi? Mi sleep, mi open, mi lay down and him tell mi whatever happen, and when mi wake, it happen. So mi know somebody deh yah. Yuh know, empty so. Yuh understand mi? And look here, dem tek we from di motherland and we nuh know we roots and we nuh know nothing. But dat creative being weh mek we deh yah wid we, a carry we through. And one day, one day it gwaan mek yuh know and understand di true story. Yuh understand mi? Look here, mek mi tell yuh something. Yuh see dat injection weh dem a give di pickney dem? Yuh see dat injection deh? Mek mi tell yuh, man. Right now in Denmark, in Switzerland, in Denmark, Switzerland, and Norway and dem place deh, dem a advertise pon di radio seh white people must have more children. For it's not enough of dem in di world. While dem a kill off we, dem seh we are in di billions. Yuh understand? So many a weh yuh see a happen. Look here. Yuh see di injection? Yuh see di injection? A one deadly poison. Yuh understand? And because people are aware of it, what dem a do now is cripple di womb, and di womb dem a cripple, yuh know, di pickney dem womb, yuh know. Yuh see di man, yuh see, listen to, what him name again? Neil Gardner. Yes, man. Yes, man. Neil Gardner weh come. Neil Gardner weh come on RJR 8 o'clock every night. Call him and ask him. Di two component, di two component inna di injection weh dem give di pickney, and yuh go mek him tell yuh weh it go do to dem. Yeah? Dem, it go affect dem womb, dem a get Alzheimer's, and mi know seh a true. Same thing with that, same exact thing. Look here, mi get. What? What? What yuh talk? Watch out, man. We used to get it. We used to get it. Let me tell you about it. And I said, so I said the leg was like a so. Is it? So. Well, I know, well, I know. Wait from here, so we don't get it. Hello. Hello. I just, I saw, yes, so it big and heavy. And my body heavy. When it done carry yuh down, yuh understand? It affect every part of yuh. Let me tell yuh. But they say they give it to dogs in America. They don't give it to humans. No. And them a work is good for them. And until now, they don't tell the people how dangerous that something is. You understand me? When I have the dog in America, why am I giving one? All right, let me tell you. I was listening BBC weh day, you see me? I was listening BBC, and they were discussing the, when they Depo-Provera, the same injection dem, and weh dem, and the papillomavirus injection dem, weh dem a give pickney. Yuh know what white woman tek in Britain? The pap smear test, the pap smear. Every year, dem tek the pap smear. And yuh see dem have a injection, but yuh get it only after 25 years old. And yuh still haffi do the test, the pap test. So the woman seh better yuh just go straight to the pap test. Yuh understand? Because after yuh tek the injection, it's pap test the white woman dem inna Britain tek. Pap smear test. Have you ever taken it? Mi supposed to, mi have two pickney, Eh? Children. And mi supposed to tek it. And mi seh mi nah tek it. No, no, mi nah tek the injection. And the lady who mi live with, she must go back and tek it. That's what mi do. Mi want to go inna the line. Then mi never kiss it. Then mi tell dem seh mi nah go inna it. And she want to go back and tek it. And mi seh mi never tek it. Mommy, wait, no, mi nah tek, mi nah talk the injection. Mi nah talk. Look here. Mi nah talk the injection. The pap smear test is a, no, the pap smear test is the best one to take. Because No, one Take it one time. Yeah, yuh tek it once a year. I tell myself seh mi nuh want it again. Look here nuh, man. Yeah, it's funny. Hear mi now, hear mi now, hear mi now. Why yuh nuh fi tek a di injection? Di papillomavirus injection. Really, I believe that these people are handling these kind of needles.